Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba promulgasaun lei orgániku oitavu governu nian, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga ona proposta dekretu-lei orgániku oitavu governu. Prezidente konsiente katak governu atuál presiza duni diploma ne'e atu asegura di'ak liután knaar governu. Iha sesta-feira ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga ona proposta dekretu-lei orgániku oitavu governu, ne'ebé aprezenta husi xefe governu Taur Matan Ruak. Tuir nota komunikadu imprensa ne'ebé redasaun GMN simu iha sesta-feira ne'e haktuir, Prezidente Repúblika ezerse nia kompeténsia tuir artigu 88, númeru 4, Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Prezidente konsiente katak governu atuál presiza duni diploma ne'e atu asegura di'ak liután knaar governu. Ho proposta dekretu-lei ne'ebé Prezidente promulga, regula organizasaun no funsionamentu governu, no mós estabelese kompeténsia ba ministériu sira iha estrutura oitavu governu. Governu garante katak eletrisidade sei la mate iha loron 21 fulan Agostu, tanba deside ona hodi halo pagamentu ba ETO ho montante dolar amerikanu millaun 2.6. Informasaun ne'ebé antes ne'e fó sai husi Ministériu Obras Públikas katak eletrisidade iha territóriu nasionál sei mate iha loron 21 fulan Agostu tanba la iha kombustivel. Empreza ETO ne'ebé durante ne'e fornese mina ba sentrál elétrika Hera mós enfrenta problema finanseiru tanba governu ladauk selu dívida ho montante dolar amerikanu millaun 30 resin. Maibé problema ida-ne'e iha ona solusaun provizória tanba governu deside ona hodi selu millaun 2.6 ba ETO, atu nune'e ahi bele lakan nafatin to'o fulan Setembru. Despaxu ba ita-nia Diresaun Finansas para atu halo pagamentu lalais 2.6 milhões ba ETO, i ne'ebé ita bele halo para prosesa nia bele hatama mina mai, i osan restu sira-ne'e ekipa konjunta ne'ebé mak tuir enkontru SEIC ne'e, husi Ministériu Finansas ho Ministériu das Obras Públikas, sei buka hela, akumula osan para selu tan ba ETO, atu asegura dehan fornesimentu kombustivel ne'e iha duni. Maske governu deside ona hodi selu, maibé empreza ETO kontinua hein desizaun polítika ida husi ezekutivu kona-ba fornesimentu kombustivel ba sentrál elétrika Hera. Informasaun ida ne'ebé ita hatene dehan governu iha 140 milhões husi orsamentu duodésimu para depois bele selu despeza ne'ebé maka Estadu bele halo. Maibé, na realidade, orsamentu ne'ebé mak iha mós orsamentu ne'ebé limitadu tebetebes, i labele selu faturas hotu ne'ebé mak iha. Ami rasik la ezije para atu Estadu selu hotu, mas pelumenus selu buat ruma para atu bele kapitaliza fali, para atu empreza bele iha likidez fila fali, hodi bele halo fali akizisaun foun ba kombustivel hodi tau iha sentrál elétrika, sentrál elétrika halo. Tanba empreza totalmente deskapitalizadu tiha ona. La iha liu doit metan ida para atu bele halo servisu ne'e. Maibé solusaun polítika bele rezolve. Sentrál elétrika Hera enfrenta mós problema seluk kona-ba óleu. Empreza estranjeira deside hapara fornesimentu tanba governu ladauk selu dívida ho montante dolar amerikanu millaun 1 resin. Ida-ne'e mós ha'u rona duni, kuandu iha reuniaun mós ha'u foin rona fali dehan óleu mós iha problema, óleu la'ós ami fornese, empreza singapurense ida. Ha'u hanoin dívidas ne'ebé mak empreza singapurense ne'e iha ha'u la hatene númeru hira, mas númeru ezatu hira, mas tuir informasaun dehan 1.6 ou 1.8 milhões, mas empreza ne'e lakohi fornese tiha ona. Maibé Ministru Obras Públikas garante katak governu antesipa ona problema ida-ne'e. Iha ona osan, husi duodésimu ita prevee 1.3 milhões para atu selu. Ida-ne'e ita bele selu daudaun. Ha'u ohin despaxu la'ós ba atu selu ETO de'it, mas ba Wasila. Para atu nune'e ita la iha dezafiu kona-ba lube oil hanesan ohin ne'e. Ne'e ami garante katak 21 Agustus ne'e ahi sei la mate. Maski halo ona pagamentu ba empreza ETO, maibé eletrisidade sei lakan to'o de'it semana ikus fulan Setembru, tanba Ministériu Obras Públikas hetan de'it millaun 7 husi orsamentu duodésimu ne'ebé Prezidente Repúblika promulga. Ekipa kobertura GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo hatete, osan fundu minerais oras ne'e iha de'it biliaun 16 liu. Tanba ne'e, governu tenke jere ho kuidadu. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo hato'o kestaun ne'e bainhira sai oradór iha Kongresu Cruz Jovem Nasionál iha Parókia São Francisco Xavier Dare, Dioseze Dili. Xefe Estadu ne'e esplika, osan mina-rai nian oras ne'e daudaun iha de'it dolar amerikanu biliaun 16 liu, tanba ne'e Timor-Leste tenke jere didi'ak no uza kuidadu. Ha'u hakarak atu hatete de'it, momoos de'it, ba joven sira. Ita-nia osan be mina-rai ninian ne'e, agora ne'e hela de'it ona 16 bilhões e tal mak ne'e. Tinan-tinan ita hasai ninia be rendimentu sustentável estimadu hodi halo reseita ou hodi halo be despeza ba despezas públikas. Katak lori halo orsamentu kuaze 90%, ou mais de 90%, osan husi be fundu mina-rai ninian ne'e de'it. Agora, reseita husi be rai-laran ne'e ki'ik liu. Foin ha'u tinan ida ha'u tama tiha ona prezidente, iha 2017 ne'e, mak ha'u rona reseita husi rai-laran atinje to'o másimu 200 e tal milhões. Mas uluk liu ne'e cento e tal milhões, 120 milhões, ida-ne'e de'it. Ne'ebé reseita husi rai-laran ninian ne'e la to'o para atu halo despeza públika. Mezmu atu selu de'it funsionáriu públiku sira agora ne'e, ne'ebé maka bani rihun ne'e fali mós ne'e la to'o. Entaun, osan boot ne'e husi mina-rai nian mak ita hasai. Hasai hodi mai, ita tenke hasai duni para hodi mai tau iha ita-nia rai ne'e para hodi bele la'o ka lae, para Estadu mós bele halo despeza, hodi halo eskola, hodi halo, hodi sosa ai-moruk, hodi halo ospitais, hodi halo estrada, ne'e para atu bele, ne'e ita-nia povu bele tuir, bele la'o, bele hadi'a sira, bele sira mós hanesan iha posibilidade para atu bele hadi'a sira-nia moris liuhusi kondisaun ne'ebé maka lori ita-nia osan mina-rai kria, husik hela ba ita. Lú Olo hatete, fonte Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé kada tinan aprova iha Parlamentu Nasionál, hodi governu ne'e montante boot liu husi osan fundu mina-rai. Kuandu ita tau ona osan ne'e, tau mós ema. Ema ne'ebé ho kapasidade para atu bele ezekuta osan ne'e, para atu sai realidade, rezultadu iha. Ne'ebé la, osan ne'e kuandu sai ona, ita labele be hi'it de'it map ne'e mak loroloron ba Ministériu be Obras Públikas. Obras Públikas ne'e dehan ha'u hakarak projetu ne'e. Ha'u hakarak projetu ne'e. Depois projetu ne'e fó tiha ba malu, ita haree ba, to'o tiha tinan ida ita haree de'it be projetu ne'e la hun la dikin, soe hela de'it iha ne'ebá, maibé osan ne'e selu tiha hotu ona. Osan selu tiha hotu ona, ema lori tiha ona projetu ne'e, lori tiha ona osan, maibé estrada ne'e halo kilómetru ida, halo de'it meiu kilómetru. I depois ho kualidade aat tan. Saida mak ida-ne'e? Entretantu, Prezidente Repúblika nia prezensa iha Kongresu Cruz Jovem Nasionál ne'e aprezenta matéria kona-ba Juventude Católica Pro Patria et Ecclesia. Kongresu Cruz Jovem Nasionál ne'e halibur joven parokianu sira iha Timor laran tomak. Almeida dos Santos, Joanico Pinto, GMN. Kazál ida iha Kamea deside hapara oan na'in-haat husi eskola, tanba la iha kbiit atu fasilita no selu propinas. Moisés do Céu ho Elisa dos Santos hamutuk ho sira-nia oan na'in-lima hela iha aldeia Kaisabe, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Iha tinan ne'e, família ne'e deside hodi hapara oan na'in-haat husi eskola tanba osan la iha atu selu. Enkuantu família ne'e rasik moris ho profisaun permanente, mak kuda modo no fa'an ai-maran hodi buka osan atu sustenta ekonomia família. Rendimentu husi família ne'e depende ba tempu, tanba semana ida fa'an ai-maran karosa ida bele hetan dolar amerikanu 30, maibé dala ruma menus husi ne'e. Ho rendimentu ne'ebé iha la sufisiente ba família ne'e atu sustenta oan na'in-haat ba eskola, no dalan úniku mak hapara sira husi eskola. Úniku oan na'in ida mak sei kontinua ninia estudu iha banku ensinu sekundáriu 11º anu. Foin daudauk ne'e, ha'u-nia feto ida atu besik tinan ida atu halo SMA remata, maibé ne'e sai tiha ona tanba selu 150 ne'e, ha'u labele. Ne'ebé ida de'it mak sei eskola, sei tahan netik dudu, ida mane ne'e mak sei eskola to'o remata, ida feto sai tiha ona fulan ida. Agora sai halo saida? Sai para atu ajuda ha'u ba to'os. Ajuda halo to'os, ajuda halo netik ai-maran hanesan ne'e. Tanba ida mane boot uluk ne'e servisu ba atu hanesan tangko sira na'in-rua ba eskola mós, agora ne'e mate. Nia foin mate halo fulan, hela fulan haat, halo tinan rua. Ne'ebé ha'u araska liu. Ha'u ho ha'u-nia aman servisu de'it ba to'os, servisu mós la iha. Foin daudauk bá husu osan ba eskola mós, hanesan sira na'in-rua boot ona, be Estadu mós la tangko. Ne'ebé ha'u sente katak labele ona, ne'e sai fali, ida mane mak ba eskola. Ida feto ne'e sai tiha ona fulan ida ona. Tanba 150 kedas ne'e. 150 só loloos ne'e ema PKUA mak bele. Ita swasta ne'e labele tangko ida 150 ne'e. Ó hodi tiha to'os ho ai labele ona. Bee mós araska. Pelumenus modo iha ó halo ba bee ne'e, bee ne'e iha para ita halo buat hotu-hotu. Biar araska ba, to'os ba, la buat ida, naran dehan katak bee ne'e mak iha ba. Para ita halo sira-ne'e para hodi trata ita-nia oan. Mais agora bee mós la iha, ó atu halo nusá? Entaun di'ak liu loroloron mak ó bá to'os ho ai, mak ida-ne'e ona. Buat hotu-hotu la halo ona. Ó atu halo saida, ó book an di'ak husi ne'ebé ba, bee la iha. Só bee ne'e mak ita book an di'ak ne'e, ó bele halo buat hotu-hotu. Tema ne'e biar Estadu la loke matan. Maibé hanoin ó-nia fila liman ida-ne'e. Bee ne'e iha, ó bele halo modo, ó bele halo buat hotu-hotu. Ó sente ba di'ak hela. Alin sira-ne'e mak agora labele, be sira na'in hira ne'e sai tiha ona. Sira na'in hira sai hotu? Sira na'in haat sai hotu ona. Sai hotu husi eskola? Sai hotu eskola, hela de'it ida de'it. Ida mak atu dudu ba eskola dehan tinan mai oin agora halo remata SMA. Agora atu bá remata SMA? Hela tinan ida. Hela tinan ida atu remata SMA. Ne'e atu. Sira seluk? Seluk sira na'in haat sai hotu. Labele ne'e. Tanba araska liu ba osan de'it. Hanesan be tinan ida-ne'e araska liu ba osan tanba bee la iha liu ne'e ne'e. Ai mós haree ba, ai mós la iha ona ne'e. Kan hodi ai ne'e mak trata sira. Agora misa ha'u haree ai-laran sira mós ai la iha ona. Ó atu halo tan ida-ne'e di'ak liu sira na'in haat ne'e sai tiha, dudu de'it mak ida ba. Oan na'in-haat ne'e mak hanesan Celestino ne'ebé husik hela nia estudu iha ensinu báziku segundu siklu, Judita ensinu sekundáriu segundu siklu, no Abraão ho David pré-primária kuarta klase. Oan na'in-haat ne'ebé para ona husi eskola, sira-nia servisu loroloron mak tesi ai no habai fa'an atu bele ajuda família. Felicitas Borges, Elu Gaio, GMN. Governu Repúblika Koreia Sul husu Governu Timor-Leste haruka traballadór na'in 2000 kada tinan atu bá servisu iha Koreia. Proposta ne'e hato'o husi Embaixadór Repúblika Koreia iha Timor-Leste, Lee Chin-bum, bainhira hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili. Embaixadór ne'e husu atu aumenta númeru traballadór relasiona ho kooperasaun ne'ebé nasaun rua estabelese no implementa ona. 거에 대해서 축하드리고. I objetivu ohin ha'u mai vizita Sua Exelénsia atu kongratula nia ba nomeasaun nu'udar Primeiru-Ministru i atu fortifika liután kooperasaun ne'ebé maka iha entre Koreia ho Timor-Leste. Liuliu ha'u husu apoiu husi Sua Exelénsia kona-ba programa ne'ebé maka ha'u iha atu haruka traballadór 10.000 pessoas atu bá servisu iha Koreia. Razaun tanba agora daudaun estatístika katak iha 75% populasaun Timor-Leste iha 25 anos de idade. Tanba ne'e maka ha'u fiar katak problema boot ida ba governu ida-ne'e oinsá atu kria empregu ba iha juventude iha Timor-Leste. 전체 인구의 65%에 이릅니다. 그래서 앞으로 청년들의 실업 문제 해소가 굉장히 중요하다고 생각이 됩니다. Oras ne'e traballadór timoroan ne'ebé servisu iha Koreia do Sul hamutuk 1.402, kompostu husi feto 92 no mane 1.310. Antes ne'e, eis-Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu, Nivo Magalhães hateten, aleinde númeru ne'ebé rejistadu, iha mós timoroan 447 mak servisu ilegál iha Koreia. Nelis Tapo, Lamberto da Silva, GMN. Polísia eskuadra na'in-feto detein negosiante merkadu Taibesi ohin iha Laene, tanba deskonfia fó fatin ba sidadaun na'in-rua hodi pratika prostituisaun. Xefe Jestaun Munisípiu Dili informa asuntu ne'e iha merkadu Taibesi. Nia dehan, mais ou menus tuku 11, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili ho xefe jestaun merkadu, inklui guarda merkadu Taibesi, halo patrulla hodi vizita tama sai. Iha vizita ne'e konsege hetan sidadaun na'in-rua deskonfia halo prátika prostituisaun. Hanesan xefe jestaun merkadu, ami halo vizita merkadu sira no prezidente autoridade ami la'o tama sai, i ohin ami hetan fatin ne'e, fatin ne'e ke kria fatin prostituisaun, katak kria feto no mane. Entaun ami loke odamatan, loke kortina, i hetan duni feto ho mane iha laran, i ita halo kedan polísia, ita mós ho kedan polísia eskuadra na'in-feto mai halo foti kedan feto ho mane no katuas sira, señór naran Alberto, rasik maka konsiente fatin ne'e hodi kria halo prostituisaun iha fatin refere. Tanba ne'e mak ohin polísia mós kaer hotu nia atu bá halo investigasaun kona-ba problema ida-ne'e. Antes ne'e fatin ne'e para merkadu atu fa'an sasán. Nune'e mós seguransa merkadu Taibesi Angelino Amaral informa, akontesimentu ne'e ba dala tolu ona, tanba ne'e mak deside sobu kedas uma ne'e. Ha'u prezidente bá tiha fila fali mai, ha'u rona fali kalentar utu, ne'e mak ha'u atu tama bá, pas katuas ne'e kaer tiha iha ne'e, ha'u dehan nusá mak kaer iha ne'e, lae, iha ne'e atu monu. Ne'e mak ha'u dudu tiha odamatan tama, feto mane iha laran, mane ne'e foin hasai kalsa. Pak ne'e ne'e. Ne'e kaer mane ho feto, mane mós kaer hotu. Kaer hotu, konsege ha'u lori feto bá iha ne'ebá, mane mós tebe motór, nia liu tiha. Akontesimentu ne'e polísia kaptura ona uma-na'in ho inisiál AN no feto ho inisiál Z, maibé seidauk kaptura suspeitu mane ne'ebé halo prostituisaun tanba halai. Xefe jestaun mós husu ba negosiante sira atu uza merkadu ne'e, uza atu fila liman para buka moris, la'ós fatin atu halo negósiu ema hodi halo prostituisaun iha fatin merkadu. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun parte PNTL Munisípiu Dili kona-ba prosesu kazu ne'e. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN. Postu saúde 21 iha munisípiu Viqueque seidauk asesu ba eletrisidade no bee moos. Dezde Timor-Leste deklara restaurasaun independénsia to'o ohin loron, postu saúde 21 iha munisípiu Viqueque ne'e la asesu ba eletrisidade no bee moos. Maske postu saúde sira-ne'e konstrui husi Ministériu Saúde rasik. Ho problema ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Viqueque utiliza kustu operasaun selu ema hodi kuru bee ba postu saúde sira hodi utiliza loroloron. Diretór Servisu Saúde Munisípiu Viqueque, Francisco de Carvalho, hato'o asuntu ne'e iha vizita Vise-Ministra Saúde, Elia Antónia dos Reis Amaral, ba iha munisípiu Viqueque, hodi haree diretamente kondisaun postu no sentru saúde sira iha munisípiu refere. Ha'u relata katak iha sentru postu saúde balun ne'ebé ke seidauk iha eletrisidade. Iha 21 sentrus, postu de saúde mak seidauk hetan asesu ba eletrisidade, no mós ba bee moos. Ida-ne'e maka difikulta mós ita-nia servisu, liuliu prestasaun servisu ba iha ita-nia komunidade. Tanba ida-ne'e tenke iha saneamentu báziku, tenke iha fasilidade saúde hotu-hotu. I ami mós koordena ho liña ministeriais, hanesan SAS, para oinsá halo planu hamutuk para bele liga bee sira-ne'e ba iha fasilidade saúde sira ne'ebé ke seidauk iha bee. No mós iha eletrisidade, iha kooperasaun di'ak ho EDTL, enkontru, ami reuniaun kada fulan liña ministeriais nian iha munisípiu, ami sempre hato'o kestaun ida-ne'e, i depois ami tuur hamutuk, planeia para oinsá bele hatama ahi, hatama bee ba iha ita-nia fasilidade saúde sira-ne'e hotu. Hatán ba kestaun ne'e, reprezentante Diretór Nasionál Saúde Públika, Ministériu Saúde, José Moniz, rekoñese maioria postu saúde sira iha territóriu tomak enfrenta problema ne'ebé hanesan. CRBC la'o ba fatin seluk, ba haree iha casa de banho, ba haree iha fatin sira ne'ebé mak de'it. Realidade ba iha de'it. Tuir assessment ne'ebé ami halo, apoiu husi UNICEF, ho ita-nia konsultante mai husi Índia, halo assessment fulan kotuk ba, perkorre munisípiu hotu. I ne'ebá hatudu katak 70% postu saúde la iha bee. 70%. I haree ba iha Baucau, totál fasilidade ne'ebé mak la iha bee, 26% la iha bee. Ha'u la ko'alia de'it ba Quelicai, maibé tuir assessment. I tuir relatóriu ne'ebé mak ha'u-nia kolega sira husi munisípiu haruka ba mós, ami halo konfirmasaun katak maioria fasilidade postu saúde la iha bee. Ohin ha'u ko'alia ho xefe sentru saúde Berlale, Abate Berlale, i ne'ebá bee la iha. Sira uza udan-been. Instalasaun bee ba la iha. Ohin ba Quelicai bee la iha. Depois ita hanoin hanesan ema profisionais saúde, hanesan ema médiku, oinsá ita halo atendimentu ida ho kualidade kuandu bee la iha. Postu saúde iha munisípiu Viqueque oras ne'e daudaun hamutuk 43, maibé postu saúde sira ne'ebé mak la asesu ba bee no eletrisidade ne'e, maioria lokaliza iha postu administrativu sira ne'ebé mak dook husi Viqueque Vila. Almeida dos Santos, Joanico Pinto, GMN. Governu haruka ona ba Prezidente Repúblika lista kandidatu ba Vise-Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL atu promulga. Lista ne'e kompostu husi brigadeiru na'in-rua ne'ebé foin lalais ne'e hetan promosaun. Ministru Defeza no Interiór interinu Filomeno Paixão hateten, Konsellu Ministru rekomenda ona lista kandidatu na'in-rua ba substituisaun Brigadeiru Jenerál ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Husi kandidatu rua ne'e, Xefe Estadu sei hili na'in ida atu sai hanesan Vise-Xefe Estadu-Maiór Jenerál. Maibé governante ne'e la esplika kandidatu rua ne'e nia identidade ba públiku. Tuir lei ne'e, ami konsulta, ami rona, i Sosiedade Jerál haruka proposta, sira na'in-rua ona, hasa'e ba Konsellu Ministru mós hatán hotu ona, agora Konsellu Ministru sa'e ona ba señór Prezidente. Hein señór Prezidente atu promulga de'it. Na'in-rua ne'e sé, mais ou menus? Na'in-rua ne'e ha'u dehan tiha ona husu ba nia na'in, mak iha Konsellu Ministru, iha Prezidente Konsellu Ministru, sin. Antes ne'e Xefe Estadu Major Jenerál Lere Anan Timur hato'o ona lista kandidatu na'in-haat mak hanesan Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk, Brigadeiru Americo Ximenes Sabika, Brigadeiru Cornélio Ximenes Maunana no Brigadeiru Domingos Raul Falur Rate Laek. Husi kandidatu haat ne'e governu bele rekomenda brigadeiru na'in-rua ka ida, hodi Prezidente Repúblika bele aprova naran ida hodi asume pasta Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN. Tempu badak, bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál sei halo inkéritu ba tribunál hodi husu legalidade loloos kona-ba sétimu governu ne'ebé foti osan millaun 70 husi Fundu Petrolíferu. Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes hateten, liuhusi inkéritu ne'ebé CNRT sei halo, bele deside loloos regras ka meius ida ne'ebé loos liu entre meius ne'ebé uza husi sétimu governu no oitavu governu konstitusionál, atu labele hamosu konfuzaun ba públiku kona-ba levantamentu osan husi Fundu Petrolíferu. Atu halo inkéritu parlamentár ba lala'ok balu ne'ebé ami durante nota katak presiza ita halo investigasaun kle'an. Para ita hatene, ita fó informasaun klaru ba povu. Ne'e mak ami-nia intensaun. Se lae polémika ne'e la'o nafatin. Dehan tribunál dehan ida-ne'e mak loos, sira dehan sira mós loos, entaun ida-ne'e mak loos. Povu kontinua konfuzu nafatin. Iha sorin seluk, deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, konsidera rezultadu ba desizaun ne'ebé tribunál fó sai relasiona ho legalidade oitavu governu la signifika sétimu governu sala. Tanba ne'e deputadu opozisaun ne'e konsidera deputadu AMP ladún iha interpretasaun di'ak kona-ba tribunál nia desizaun. Dehan inkéritu ba saida? Se tribunál deside desizaun sétimu governu ne'e de preenxe rekizitu hodi halo servisu ne'e asegura esternu, la iha violasaun konstituisaun. Dentro prinsípiu, regras ne'ebé ke lei jestaun finanseira fó. I lei orsamentu 2007 liga ida artigu 6.7, i liga mós fundu petróleu nia artigu 7. Ne'ebé buat ne'e preenxe hela rekizitu. Agora, maluk sira horisehik ne'e foti ne'e, ne'e hanesan maluk sira la lee tribunál nia akordaun. Relasiona ho asuntu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, iha dalan ba Parlamentu atu halo inkéritu, maibé prosesu inkéritu bele halo hafoin prosesu diskusaun Orsamentu Jerál Estadu remata. Ita hein, mas agora komu ita faze hela debate orsamentu, ita normalmente atividade sira seluk suspende hotu. Tanba ne'e maka husi konklui tiha lai debate ba Orsamentu Jerál do Estadu 2018, depois mak ita haree asuntu sira seluk. Legalidade, iya, sin, tanba ita iha rejimentu hateten bele kria, Parlamentu bele kria inkéritu parlamentár. Prosesu inkéritu ne'e antes ne'e levanta husi deputada bankada CNRT Lúcia Taiki, liuhusi sesaun plenária. Iha ninia deklarasaun polítika husu atu halo inkéritu parlamentár kona-ba levantamentu fundu petrolíferu millaun 70 iha mandatu sétimu governu, inklui auditoria ba GSM. Fátima Pereira, Jaime dos Santos, GMN. Dotasaun orsamentu temporáriu ba fulan Agostu tinan ne'e hetan ona apresiasaun husi Diresaun Jerál Finansa Estadu, Ministériu Finansas. Ministériu Finansas distribui ona dotasaun orsamentu temporáriu ne'e ba órgaun Estadu sira atu gasta ba programa no atividade hodi mantein funsionamentu mákina Estadu. Dotasaun orsamentu temporáriu períodu Agostu tinan ne'e, inkluindu despeza empréstimu ho totál dolar amerikanu milhões 100 resin. Bainhira esklui tiha despezas empréstimu, entaun dotasaun orsamentu temporáriu ba fulan Jullu hamutuk dolar amerikanu milhões 100 resin. Hafoin hetan apresiasaun, Ministériu Finansas anunsia ofisialmente distribuisaun dotasaun orsamentu temporáriu ne'e ba órgaun Estadu hotu, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili. Ita-nia Prezidente da Repúblika promulga tiha ona dekretu Parlamentu Nasionál númeru 1/5 kona-ba autorizasaun extraordinário para a realização de uma transferência do Fundo Petrolífero iha dia 10 de agosto de 2018 liubá. Depois de promulgasaun husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Ministériu Finansas hakarak uza biban ida-ne'e atu hato'o ba públiku sira kona-ba dotasoens orsamentu temporáriu fulan Agostu nian. Iha loron 13 de agosto de 2018, Ministériu Finansas liuhusi Diresaun Jerál Finansas Estadu hetan ona apresiasaun dotasoens orsamentu temporáriu ba períodu Agostu 2018 nian. Ho aprovasaun ne'e, Ministériu Finansas sei halo distribuisaun ba órgaun Estadu sira atu gasta ba programa, atividades no funsionamentu mákina Estadu nian. Nune'e mós Diretór Jerál Finansas Estadu, Januário da Gama, hateten, tuir dadus ne'ebé Ministériu hetan husi Tezouru ba pagamentu reál ho orsamentu hamutuk millaun 23, ba selu saláriu no vensimentu veteranus, inklui despezas ki'ik sira ne'ebé hanesan prioridade atu halo pagamentu urjente iha fulan Jullu. Liga ba dívidas, portantu, ne'e ita sei ko'alia iha Orsamentu Jerál 2018 nian, ne'ebé ninia prosesu ne'e submisaun to'o ona iha Parlamentu Nasionál. Espera iha semana ida-ne'e ba oin, Parlamentu Nasionál komesa halo ona apresiasaun no halo diskusaun. Ida dotasaun orsamentu temporáriu ba Agostu ne'e, hola reflesaun de'it ba iha kustu mákina no operasionál, hodi asegura katak administrasaun públika, mákina instituisaun ne'e kontinua la'o nafatin. Entaun, despeza ida ne'ebé mak tau ne'e hanesan despezas normál, husi kálkulu orsamentu duodésimu nian. Ida, dívidas ne'ebé mai husi tinan kotuk, por enkuantu ita sei rezolve orsamentu 2018. Maibé despezas ba kombustivel ne'ebé kada fulan, kada períodu dotasaun orsamentu tenke aloka, ne'e halo ona konsiderasaun iha dotasaun orsamentu temporáriu fulan Agostu nian. Entretantu, dotasaun orsamentu temporáriu ba fulan Jullu no Agostu hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 10 fulan Agostu tinan ne'e. Dotasaun orsamentu temporáriu ba fulan rua ne'e hamutuk millaun 140 atu bele sustenta mákina Estadu hodi hein aprovasaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2018. Felicitas Borges, Elu Gaio, GMN. Komunidade aldeia Aida Bihare, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, enfrenta problema falta bee moos. Durante tempu naruk, komunidade kontinua konsumu bee ne'ebé mai husi bee-matan no volume ne'ebé ki'ik. Dezde uluk to'o agora, komunidade aldeia Aidak Bihare, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, konsumu bee ne'ebé mai husi bee-matan. Atu hetan bee masa ida, loron-loron komunidade sira tenke forma no kuru troka malu, tanba bee ne'e rasik ho volume ne'ebé ki'ik tebes. Komunidade kontinua aguenta ho situasaun ne'e, no to'o agora seidauk hetan apoiu ruma husi kualkér organizasaun, inklui governu rasik. Maske nune'e, komunidade la lakon esperansa hodi tau nafatin konfiansa ba oitavu governu konstitusionál ne'ebé bele rezolve problema ne'e iha tempu ruma. Ne'e, ami kuru hara malu, ne'e la'ós foin agora ona. Barak la halimar. Tempu malae mutin, to'o Indonézia ukun, to'o agora ita ukun an. Nia mai hanesan ne'e. Nune'e hela de'it. La boot liu, la ki'ik liu, naturál de'it. Tempu ida nia maran ka lae? La maran. Nia la maran. La maran, só ki'ik de'it nune'e to'o udan monu rai, komesa aumenta. Ami povu, ami monu ain ba ita-boot sira, tanba ami-nia moris mak bee. Ne'ebé ami-nia oan sira atu molok ba eskola, bee ne'e, se hariis moos, mak bele la'o. Se la hariis moos, labarik sira la bá eskola. Se la bá eskola, mestre, profesora sira hasai ami-nia oan, inan-aman ami sei bá hatán. Ne'ebé ami husu liuliu ba na'i-ulun sira, ami monu ain, ami nu'udar povu ki'ik, ami monu ain ba ita-boot sira, liuliu ba ami husu ba ita-boot sira tenke tun mai, hanesan ne'e, ita-boot sira tuur iha leten tenke hateke mai ami ki'ik. Kona-ba situasaun iha aldeia ne'e, autoridade lokál husi suku Kamea rekoñese duni no promete sei servisu hamutuk ho komunidade atu buka dalan hodi rezolve iha futuru. Uluk ita-nia líder sira mós mai to'o haree, inklui ita-nia maun boot sira mós mai haree fatin ne'e. Liuliu ba estudante sira iha eskola ne'e, ne'e susar tebetebes, bee la iha. Komunidade lubuk ida iha Aidak Bihare ne'e susar bee. Entaun ita espera katak governu foun mai ne'e bele tau konsiderasaun. Mais ou menus se la bor mós kanaliza bee sira ne'ebé ke ita bele dehan bele sufisiente ba komunidade sira uza. Totál populasaun iha suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hamutuk 14.000 ho aldeia 13. Entre aldeia hirak ne'e, iha aldeia neen mak seidauk asesu bee moos, inklui aldeia Aidak Bihare. Felicitas Borges, Elu Gaio, GMN. Eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, impase polítiku hanesan meius ida hodi aprende harii Estadu. Tanba ne'e, Xanana iha esperansa katak sei hakotu situasaun ne'e iha tempu badak. Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão konsidera impase polítiku ne'ebé akontese kuaze tinan ida resin, hanesan meius ida atu ema hotu bele hatene no aprende kona-ba oinsá konstrui Estadu. Tanba ne'e Xanana Gusmão mós iha esperansa katak iha tempu badak sei hakotu impase ne'ebé lori mós impaktu boot ekonomia povu nian. Aprende, komprende prosesu harii Estadu, konstrusaun Estadu. Liuliu ba joven sira, lalika ko'alia arbiru, aprende. Oh, Konstituisaun hanesan ne'e. Oh, ida-ne'e nune'e. Oh, tanba ami, ha'u ko'alia ona ho, tanba ha'u Jerman, ami-nia ne'e Santo António, ha'u ko'alia ho Santo António, Santo António bá leten, bá ko'alia ho São Pedro, husu dehan ha'u bainhira mak sa'e, São Pedro dehan ba Santo António, Santo António mai fali ha'u dehan nune'e, ó korrije an uitoan be, ó sa'e ba ne'e, ó labele tama infernu, ó liuhusi. Ne'ebé, agora fó hela tempu mai ha'u para ha'u atu korrije an uitoan. Kuandu dehan korrije an ne'e dehan, la iha ema ida la sala. Tanba ne'e maka Santo António dehan ba ha'u nune'e: Ó labele anggap diri sendiri tidak salah sama sekali. Ha'u tenke rekoñese katak ha'u mós sala. Hodi rekoñese katak sala, maka ita bele hadi'a, korrije. Ne'ebé, ida-ne'e Santo António mak dehan ba ha'u, ó hakarak tau naran atu São Pedro atu bolu, entaun ó rekoñese ó-nia sala, iha polítika, iha ne'e, iha ne'ebá, iha buat hotu-hotu, rekoñese daudaun ona, hadi'a daudaun ona, hadi'a ó-nia an, hadi'a ó-nia maluk sira seluk, hodi depois São Pedro kuandu dehan, oh, iha ó-nia fatin, Santo António dehan, ha'u mai ha'u lori ó ba leten. Sempre. Se ho kilat musan, ho batallaões barak, ema barak mate, ema barak dadur, ema barak terus, ita sempre iha esperansa, i buat ida dehan esperansa, buat ikus liu atu mate ne'e maka esperansa. Antes ne'e sosiedade sivíl, estudante mós husu ba polítiku na'in sira atu rezolve lalais impase polítiku ne'e, nune'e bele dezenvolve nasaun no hadi'a povu nia moris. Maia Gusmão, Jaime dos Santos, GMN. Parlamentu Nasionál sei hala'o debate ba projetu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, iha loron 28 to'o 29 fulan Agostu. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe informa ona kalendáriu debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Durante enkontru mensál ne'ebé líder órgaun Estadu rua hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Prezidente Repúblika informadu kona-ba kalendáriu fiksu ba debate jeneralidade ne'ebé sei hahú iha loron 28 to'o 29 fulan Agostu. Aleinde ne'e, iha loron 31 fulan Agostu sei tama ba debate espesialidade durante loron lima. Tuir planu, hafoin debate sei haruka proposta ne'e ba Prezidente Repúblika atu halo promulgasaun iha loron 7 fulan Setembru. Informa Señór Prezidente kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu, proposta de lei Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé ke governu hatama ona mai iha Parlamentu Nasionál, i tuir kalendáriu, ohin komesa audiénsia, i o mais tardar dia 28 komesa debate iha jeneralidade, dia 28, 29, dia 30 feriadu, dia 31 komesa tama ba espesialidade durante loron lima, i o mais tardar to'o dia 7 de Setembru bele haruka mai Prezidente Repúblika ona ba atu promulga. Se kleur liu, ne'e bele ba hanesan fiksasaun kalendáriu Komisaun C nian katak bele ba to'o dia 10 de Setembru. Mas ida-ne'e hanesan previzaun de'it, mas sei esforsu lalais liu i bele hotu to'o dia 7 de Setembru, bele to'o ona Sua Exelénsia Prezidente Repúblika nia liman. Prezidente Parlamentu Nasionál informa mós katak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ne'ebé ho karáter urjénsia hamutuk 1 bilhão 279 milhões atu gasta ba fulan Setembru to'o Dezembru tinan 2018. Orsamentu Jerál do Estadu ba 2018 ne'ebé governu propoin 1.2, atau 1 bilhão 279 milhões. Ba Prezidente apresia katak orsamentu ne'e, ya, haree ba atu tempu badak ne'e ita bele gasta, tempu la sufisiente atu gasta. Ha'u esplika ba Sua Exelénsia katak osan ne'e la'ós osan para kria projetu foun. Osan ne'e para atu hodi selu kustu sira ne'ebé ke desgasta tiha ona Janeiru mai to'o agora, i hanesan ne'e previzaun para gastus Setembru to'o Dezembru 2018. I mós hodi selu projetu sira ne'ebé durante ne'e projetu iha governu anteriór sira asina hela, ne'ebé ke la iha orsamentu atu selu, i agora ho orsamentu ne'e maka atu selu. La iha projetu foun ida. projetu Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, husi oitavu Governu Konstitusionál, pasa ho karáter urjénsia iha Parlamentu Nasionál, liuhusi rezultadu votasaun a favór 40, kontra 0 no abstensaun 24. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Membru oitavu governu ne'ebé seidauk kompletu, sei difikulta prosesu debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, maske la'ós kompeténsia órgaun lejizladór, maibé iha debate orsamentu, ministru husi ministériu ida-idak mak tenke defende ninia orsamentu rasik. Hafoin aprezenta kalendáriu debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ba Prezidente Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, membru governu ne'ebé seidauk kompletu sei difikulta prosesu debate. Arão dehan maske la'ós kompeténsia órgaun lejizladór, maibé membru governu presiza kompleta ona, atu nune'e ministru ida-idak mak defende ninia orsamentu rasik, bazeia ba programa ministériu nian. Kona-ba ida membru governu sira ne'ebé ke saida, ha'u lakohi interfere tanba ida-ne'e kompeténsia órgaun ida-idak nian. Mas só ke iha audiénsia ne'e iha problema tanba se ministru ne'e seidauk iha, sé maka atu mai defende orsamentu ka programa ministériu nian. Tanba ida ne'ebé atu mai defende ne'e tenke ser ema polítiku, labele tékniku. Ya, tanba tuir regras ba parlamentu nian, sé mak bele responde ba perguntas, preokupasaun sira deputadu sira-nian ne'e, só ministru ou membru governu, labele hosi funsionárius ka ou tékniku sira. To'o oras ne'e, membru oitavu governu hamutuk na'in-sia mak seidauk simu pose, maibé tuir kalendáriu debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 sei realiza iha loron 28 to'o 29 fulan Agostu tinan ne'e. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão konsidera desizaun Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo pendente membru governu na'in-sia hatudu frajilidade Estadu. Atuál pesoa eminente G7+ Kay Rala Xanana Gusmão promete sei ko'alia asuntu ne'e iha reuniaun ho membru nasaun G7+, tanba Xanana konsidera desizaun Prezidente Repúblika hatudu frajilidade Estadu. Líder másimu AMP ne'e esplika, maske nu'udar prezidente partidu CNRT, maibé desizaun ne'ebé AMP foti koletiva no la'ós deside mesak. Avó, to'o agora Prezidente Repúblika sei mantein hodi la fó pose ba ita-boot nia membru na'in-sia ne'e? Ida-ne'e ha'u iha G7 Plus. Ne'e hatudu frajilidade iha ita-nia Estadu, ha'u sei bá ko'alia ba rai sira seluk, G7 Plus nian dehan imi evita ida-ne'e. Entretantu, lista ne'ebé Prezidente Repúblika haruka fila hodi haree no tetu didi'ak mak hanesan Helder Lopes, Sérgio Lobo, Tomás Cabral, Virgílio Schmidt, António Verdial, Francisco Kalbuadi Lay, Jacinto Rigoberto no Amândio Benevides. Maia Gusmão, Jaime dos Santos, GMN. Komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 43, selebra ho simples maibé ho dignu. Komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 43, iha loron 20 fulan Agostu tinan ida-ne'e, nu'udar momentu importante ida atu halo reflesaun ba vida eroi asuwa'in sira ne'ebé mate. Maibé komemorasaun tinan ida-ne'e sei selebra ho simples, maibé ho dignu iha Kuartél FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Fatuhada, Dili. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Majór Jenerál Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Ha'u dehan katak loron 20 de agostu ida-ne'e ne'e la'ós atu komemora ba atu halo dansa ka halo festa. Momentu atu reflete ba ita-nia terus, ba ita-nia susar, ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke mate ba rai ida-ne'e. I ita bolu eróis. Ha'u la fiar katak uluk ninia inan nia kabun-laran ne'e ha'u moris mai ne'e, nia atu sai erói ida, la'ós. Tanba rai ida-ne'e maka nia sai erói. Erói tanba saida? 24 anos iha ai-laran ne'ebá, sira ne'ebé ke mate enfrenta inimigu oioin. Inimigu hamlaha, inimigu moras, inimigu natureza, ho inimigu rasik invazór Indonézia ninian. Tanba sira-ne'e mak bolu erói ne'e, ne'e mak hanoin katak ami ne'ebé ke sei moris, deve sira ne'ebé ke mate. I ami sira-ne'e, ami ne'e moris mak dalam ami sei deve malu mós iha. Antes ne'e, Ministru Defeza no Interiór interinu Filomeno Paixão mós fundamenta katak komemorasaun loron FALINTIL tinan ida-ne'e la konvida bainaka sira husi rai-liur, maibé partisipa de'it bainaka sira husi membru órgaun soberanu sira iha rai-laran. Napoleão Xavier, Joanico Pinto, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak haruka karta ba Prezidente Repúblika atu adia pose ba membru governu na'in-tolu, tanba membru governu hirak-ne'e mantein solidariedade ba membru governu seluk ne'ebé seidauk simu pose. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak haruka ona karta ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu adia pose ba membru governu na'in-tolu ne'ebé tuir loloos simu pose iha loron 16 fulan Agostu. Primeiru-Ministru husu atu adia pose tanba membru governu na'in-tolu ne'e mantein solidariedade ba membru governu seluk ne'ebé seidauk simu pose. Taur Matan Ruak promete kontinua nafatin hala'o diálogu ho Prezidente Repúblika hodi haree posibilidade atu ultrapasa kestaun lista membru governu. Iha ba na'in-tolu ne'e, ne'e pedidu husi kandidatu sira. No mós liuliu ba tanba ba solidariedade ba sira-nia, ba kolega sira na'in-sia. Agora, ho señór Prezidente da Repúblika, ha'u kontinua ko'alia nafatin, ho señór Prezidente da Repúblika, buka solusaun, i ha'u espera katak iha tempu oin mai sei hetan solusaun. Maske membru governu ne'ebé seidauk kompletu sei difikulta debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, maibé Taur Matan Ruak garante katak governu sei esforsu hala'o kobertura ho di'ak ba atividade governu nian. Iha difikuldades, mas governu halo esforsu para halo kobertura di'ak. No, para atividade labele para. Enkuantu ita sei ko'alia no buka solusaun ba problema sira-ne'e. To'o oras ne'e, membru governu na'in-sia seidauk simu pose no Orsamentu Jerál Estadu sei hahú debate ho jeneralidade iha loron 28 to'o 29 fulan Agostu tinan ne'e. Antes ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hasai ona karta aseitasaun ba pedidu Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé husu atu fó pose ba membru governu na'in-tolu ho data fiksu loron 16 fulan Agostu tinan ne'e. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu líder sira atu vontade tuur hamutuk ho Xefe Estadu hodi hakotu impase polítiku rai-laran. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo rekoñese katak impase polítiku ne'ebé kontinua la'o tanba membru governu seidauk kompletu. Tanba ne'e, hanesan Prezidente Repúblika, Lú-Olo husu ba líder polítiku sira atu iha vontade di'ak hodi tuur hamutuk ho Xefe Estadu buka solusaun. Xefe Estadu garante katak sei iha tempu atu bele hamutuk hodi buka dalan atu solusiona problema ne'e. Lú-Olo hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa konferénsia internasionál kona-ba tasi Timor iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili. Mente hatete de'it katak ita kuandu tuur hamutuk ko'alia, ne'e ita bele ultrapasa situasaun ida-ne'e. La iha ema ida, nein ema ida atu hakarak atu kria impase ida-ne'e. Ita hotu-hotu tuur hamutuk hodi hanoin, ne'e ida-idak hanoin, i hanoin hamutuk, ne'e para atu bele ultrapasa situasaun ida-ne'e. Kuandu presiza ita-boot deklarasaun direta sobre lista membru governu, to'o agora seidauk, ne'e tanba sá seidauk simu pose? Ne'e mak ha'u hatete daudaun ne'e, seidauk ne'e, prontu ne'e iha tempu sei iha para depois ita atu bele tuur hamutuk, hodi bele ko'alia, hodi bele rezolve ne'e. Ita labele dada fali, ita labele dudu fali ida ba ema ida, ne'e, para dehan katak atu nia mesak de'it mak atu rezolve. Hotu-hotu tenke iha vontade para atu rezolve. Ida-ne'e de'it. Entretantu, iha loron 1 fulan Agostu tinan ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak haruka karta ba Prezidente Repúblika atu adia tomada de pose ba membru governu na'in-tolu, Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Samuel Marçal, Ministru Petróleu no Minerais, Alfredo Pires, no Vise-Ministru Agrikultura, Rogério Mendonça, no husu Prezidente Repúblika atu kontinua diálogu kona-ba lista refere. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Iha komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 43, Estadu halo promosaun diviza ba ofisiál na'in-tolu husi Tenente-Koronél ba Koronél. Prezidente Komisaun Organizadora, Tenente-Koronél Constantino Moreira Morega, informa desizaun promosaun diviza ba ofisiál F-FDTL sira-ne'e bazeia ba desizaun reuniaun Konsellu Superiór. Nune'e Tenente Koronél Mabuti, Manuel Freitas no João Pedro da Silva Rairia no Kapitaun Fragata Eugênio das Neves sei hetan promosaun diviza koronél. Promosaun diviza ne'e sei hala'o iha serimónia komemorasaun FALINTIL loron 20 fulan Agostu iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Atu bazeia ba reuniaun Konsellu Superiór ne'ebé deside ona, primeiru maka Tenente Koronél Mabuti, Manuel Freitas, segundu maka João da Silva Pereira, Rairia, João Pedro da Silva Rairia, terseiru maka Kapitaun Fragata Eugênio das Neves. Ofisiál F-FDTL na'in-tolu ne'ebé Estadu sei fó promosaun diviza ne'e nu'udar forsa ativu no veteranus ne'ebé fó ona sira-nia dedikasaun iha frente armada durante luta ukun rasik an. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasoens importante husi semana ida-ne'e nian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.